Ҫичӗ вырӑн. Здравствуйте. Ой, я ходить не Он матрас Если сурӑхпа кайнӑччӗ Макра-макра. Представляешь, что это? Троллейбуспа каймарӑм, маршрутки килмест тата васканӑ чух. Ой, кошмар. Пур вӗт-ха халь. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун. Там Барбарос. Там Барбарос. Эпир вӗсемпе калаҫни пӗтӗм хӗр автобус. Ну ладно вот. Малтан килтӗм Вот мана матерь мен Чӗнне. Кӑҫта кайса килмелле-ши вӗсемпе те. Мӗн тумалла-ши вӗсемпе те. Чи лайӑх мӗн пулчӗ. Мӗн калам пӗтӗмпех тӑваҫ. Ага, мӗн калам пӗтӗмпех тӑваҫ. Чупса ҫӳрес ӗҫлес. Проблема пулман. Хӗрсемпе лайӑх. Хӗрсемпе, ага. Питӗ лайӑх пулчӗ. Питӗ лайӑх пулчӗ. Тӑхӑрвунҫиччӗмӗш ҫулта. Тӑван уйӑх пурӑннӑ. Оформление школы. А школа? Школа оформления. Константинова школе оформление. Кайма пӗлетне сайра ҫын пултарать. Ҫакӑнта сире лартасшӑнччӗ ман туссене. Сайра ҫеҫ пул. Пӗр ҫул астӑм. Аллӑ грамм пӗрлешме. Ой, Айда дейт, суруган бузу дейт, ман пирне газ. Суруган бузу дейт. Ай, ночью. Аллине акшанде хунӑ сурӑхне ачашлӑха вӑтӑхса Валя. Сорок килмәде. Бер елга бер елда ферма. А Миша кешік бер елда. Яныш бар бир. Так, сурукта инделезге бир меңме бар. Куран искилне бир ат жерге низам бар. Шати бу карта бар. Да. Бир юрлап бурда. Ай, бир юрлап бурда. Колга юрлап бурда. Давай йӗркеллӗ ҫитӗр. Кашни Пӑлхар хулинче пуҫ таймасӑр суруха тӳке кӗртмесӗр ан кайӑр. Йӗркеллӗ. Сахалтарах ӗҫ. Ан чирлӗр пӗрите. Ҫулӗ сирӗн такӑр пултӑр, сӗт ҫулӗпе кайса ҫу ҫулӗпе калла килме. Ячӗ, ашшӗ ячӗ, Матвеева. Надежда Михайловна. Это я Матвеева. А Никанорова Вера Федоровна. А, иккӗн, да? Вот сюда. Пану земель. Вера Никифорова. Никанорова, Никифорова мар. Олег Цыпленков. Саррине, Сарине, вӑл сарри мар. Чӑвашсен патне кайса чӑвашланса килес. Несӗлтетме карӑмӑр паян. Несӗлтетӳ. Несӗлтетӳ тума карӑмӑр. Вера Никоноровна, она матур есть. Ара, илемле тесе А мне галочка. Салют, салют, салют. Так, акунда акунда акыла курап бар. Мужне акунда кына кара курап бар. Мада шизамларчы, кара курап бар. Юра, акана хыжал яр тоже. Может быть, сибирский день или мари, может, еще я анжиру, я бы еще я пыльдекаром. Куда щук, куда посылали Мама сибирский базар шлеги. Здравствуйте. Здравствуйте. Алыргон. Класс завтра, да? Руку пожалел. Алло. Сибирский декстер было. В принципе, на пособрашку. Буматы что ли? Кузана ждите гына, Кузанда унда бізден қамыр машинада булат бір дерес. Парламент больше рухни? Хӑй мӗннипе парсамасна, сам акшак хандрипе. Так, халя. Сколько здесь долларов или сколько баррель стоит? Дешево. Дешево, да? Они работают у нас для раз. За $1 в день. Да, да, да. Там бухаволя, Диана не. Здесь вообще бестолковая Ксюша, Слава Свинцов питӗ ӳкерет те, эп ҫырнине ӳкерчӗ те хатя. Питӗ ӳкерет те, эп ҫырнине ӳкерчӗ хатя. Кӑмпа Игорь никак унанмине камене. Слава Свинцов ҫӳлтӗшсем ӳкерет. Терпите. Поставили. Сейчас, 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 подожди. Да. Там потом начали работать, и что вышли, Он тут вот висел, тут вот врага тянули. Когда он отсюда даже, я А вы все время это кассеты играли.